Ah, esperen un momento, tengo ganas de estornudar. Ah, a ver. Cosa. Ah, no, no, no. Bueno, ya se me quitaron. Ahí está, ya, listo. Chales. Es que tengo ganas de estornudar. Bueno, a ver. No, ya se me pasó. Ah. La gente quiere el estornudo. No, no, no. Y tampoco monté el micrófono. Necesito escuchar un estornudo. No, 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 no. ¿A qué era? Soy una persona bastante vergonzosa en ese sentido. No me gusta estornudar frente a la gente. Estoy casi seguro que Linchan estornuda como gatito. Nadie como gatito. Pero no estornudo feo. Pero tampoco estornudo así como, gatito, qué lindo. Achí. ¿Cómo te gusta matar deseos de las personas? ¿En qué se... ¡Ay! Chale, perdón.